Cada unidad se crea a partir de la anatomía única del paciente, usando impresión 3D de alta tecnología para lograr ajuste, comodidad y eficacia. ¿Sabías que este pequeño dispositivo puede cambiar tus noches para siempre? Así se fabrica un DAM Narval de ResMed, diseñado con precisión milimétrica en Francia e indicado por Clínica Somno en pacientes con ronquido o apnea leve a moderada. En Clínica Somno acompañamos todo el proceso, desde la evaluación hasta el posterior control con poligrafía, porque dormir bien empieza con respirar bien. Agenda tu evaluación gratuita y descubre si este tratamiento es para ti.